i 11 av 2 mannir þannig sem var í gang. Rakjum steikt og verður alltaf. Örglun undur, þó hann sé ekki gamall. En þetta sem 2,9 Benz eftirlíking og hún og svo. Góð fór diesel. Reyns bara þokkalega. Yfirleitt eru góðir í gang, það bara vantaði rafmagnið og svo prófaði ég nú líka að pumpa upp á honum hráolíuna hérna áðan. Það var ég eitthvað að byrja að síga þetta tilbaka. Ég held ég bara að prófaði að sjá hvað gerist. Start í gír, það heimskulegt að hafa hann í gír. Já, tekur aðeins við sér. Sér ekki eitthvað loft á inn á dísælum. Við erum að prófa pumpinn á hann aftur. Þetta mjög lekur allt hérna þegar maður pumpar. Það ekki sérlega snyrtilegt. Maður örugglega bara að pumpa meira loftið inn á kerfið með að gera þetta. Sett hann á start. Brjála rock. Íslenskt rock. Það var nú helvítið nála því. Gengur bara fínt, það ekkert aðeins. Bara náttúrulega mýleik á olíu,